Dagate ayyaanaamo rosicho aate ledora latishshu loosira beeqqatenni gobba latisate qeecha fultanni noota Itophiyu heeshshote caabbichi amma'note uurrinsha xawissu. Hawaasi quchumi Tullote olliira amma'note harunsaano, jajjabba mootimmate massagaano noowa haanja haruma wortino. Akaalu Xilahun. Haanja haruma xaphooma lophora yaanno massagote qaalinni Itophiyu heeshshote caabbichi amma'note uurrinsha massagonni Tullote olliira Kuyyu Waatu ilaali aana haanja muro kaansoonni. Itophiyu heeshshote caabbichi amma'note uurrinsha pirezidaante Paaster Sambato Bashshehu amma'note uurrinsha safantu yannanni kayse gobbate deerrinni daga horaameeyye assitanno loossa loossanni keeshshtinota xawisino. Wollote dirqe yannara Itophiyu Beetebiruhaani Beetekiristiyaane Woraanchu akkaawera qixxeessitannoha muro, kaashsho, Avukaado, Burtukaane, Mango kawiichinni hogowe Wollote gobbara masse kaasatenni, Baale ilaali aana kaasate, Arbogoonaho kaasate, Gujete gobbara noo danne kaasatenni Beetekiristiyaanenke lowo looso loossayti haanja kaashsho kaasate garinni keeshshitino. Woluno fayyimmate widoonni kilinike loosatenni Qoleno timirtete mineno loosatenni beetekiristiyaanenke lowo loosooti loossanni keeshshitino, xaano loossanni afantanno. Xa kayinni xaa yannara Itophiyu mangiste baalunku tenne arungaade ashaara assineemmo gede shoole diro assinoonni zamachi giddo beetekiristiyaanenke albisa ikkiteeti leeltanno. Betele Hawaasa Looqqe Metsaaf Qidduuse Maaselxenyi Tequamera Agro Foresteri pirojekiteeti noonkehu hakkiicho yanna yannantenni chigginyuwa qixxeessine ka'ne maaberesebete akkaete heedhanno maaberesebera uynanniiti keeshshinoommohu. Xa kowiicho kayi techo kaansoommo kaashshi lame xibbi kumi aleenni afantanno chigginyeeti kaansoommohu. Qoleno saysammora hasireemmo sokka chigginye kaasa calla ikkikkinni Itophiyu Hiwot Birhaanu Beetekiristiyaanera calla ikkikkinni Itophiyu manni baalanku chigginye kaasa baalunku amma'note guddayno dikkitino. Baalunku halaafinnateeti. Manchu beetti halaafinnateeti. Itophiyaawete calla halaafinnate ikki alamete kalqera yaano manna ikkino baali kaasa hasiissanno. Kaansoonniti kaansoonni daafira calla dikkitino agara hasiissanno. Saada ittaakki gede, arrishshu mooshshaakki gede, yanna yannantenni xeenu baikki hakkiro waa hayikkisatenni, huxxa huxxatenni, towaatatenni godda'antaakki gede, lophite ka'e gobbate caale ikkitaa gede hasi'noonni illacha gantawo gede konne assa hasiissanno yitanno sokka sayisa hasi'reemmo. Itophiyu heeshshote caabbichi amma'note uurrinsha boordete loosu massagaanchi Paaster Geetu Ayyaalehu amma'note uurrinsha qullaawu loosi ledote babbaxxino latishshu loossa loossanni noota kule, xaano konne loosose kaajjishshe suffannotanna gobbate massagaanoranna keerisera Magano huuccate loosono qara loosose assite loossanno yino. በርካታ የልማት ስራዎችን ስንሰራ ቆይተናል። የሰዎችን ሁለንተናዊ አገልግሎት መንፈሳዊ ህይወታቸውንም እና ደግሞ በስጋዊ Batinye latishshu loossa loonsanni keeshshinoommo. Manchi beetti baalante handaarrara yaano qullaawa heeshshosi lossi'rate ledote latishshu heeshshosi aanano soorro dagganno gede amma'note uurrinshanke loossanni sa'ino. Konni albirano sokkanke tenne ikkitinohura kaajjinsheeti sunfeemmohu. Haqqe kaasate ledote gobbate keeriranna lophora Magano huuccate looso loonseemmo. እናደርጋለን። Hawaasi quchumi kantiibi kaa'laanchu pirofeeser Tsaggaye Tukehu gobbate lopho ollohisate amma'note uurrinsha dagoomitte qeechase fulate assitanni noo loosi jawaachishannoha ikkasi coyi'rino. መንግስት ብቻውን ሰርተው የሀገር ልማት፣ የሀገር እድገት፣ የሀገር ብልጽግና አይሳካም። ሁሉም በሀገር ውስጥ ያሉ ተቋማት ኃላፊነታቸውን በአግባቡ ከተወጣ ነው ከተወጡ ነው ልማት የሚሳካ። Mootimma calla loosse gobbate latishsha gumaamo assa didandiitanno. Baalanti uurrinshuwa qeechansa heeshshote caabbichi amma'no uurrinsha gede fulturo callaati. Tini uurrinsha babbaxxino yannara quchumaho latishshu loosira assitanni afantanno beeqqo lowontanni jawaachishshannote. Niro tini uurrinsha haqqu muro kaassino. Tayxeno Kuyya Waatu ilaali aana kaassino. Konni loosinsara woyya galati nooe. እጅግ ሊያመስግናቸው ይፈልጋል። ኃላፊነታቸውን በአግባቡ እየተወጡ ነው ያሉት ብለን ነው የምናስበው። Quchumu biinfillira sase miiliyoone ale haqqu muro kaasate mixo amandoonnitera ledote tini uurrinsha assitinno loosi wolootahono lawishsha ikkanno yino. ሁላችንም ትምህርት መውሰድ ያለብን ልማት እንዲሳካ Tenne uurrinshanni baalinke rosicho adha noonkehu hasi'neemmo gobba lattinoti kalaqantanno gede baalu qeechasi fula hasiissanno yeemmo. Konni dirinni Itophiya uddisiinso yaanno gaadinni sase bixxille lee miiliyoone haqqu muro babbaxxino baycho kaasatenni quchuma biifado assate loonsanni hee'noommo. ያለች ከተማ እንድትሆን በሚገባ እየሰራን ያለ ነው። ይሄኛው አንድ አካል ነው። Barru wosinchi Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Layinki Pirezidaantenna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasihu lophitinno gobba ilamate sayisate gobboomunna qoqqowu deerrinni batinye dubbu jiroranna itate ikkitanno haqqu muro kaansanni hee'noonnita xawisino. Heeshshote caabbichi amma'note uurrinsha amma'note loosi ledote babbaxxino latishshu loossa qoqqowoho loossanni afantanno loosira galatasi shiqishe konne loososeno kaajjishshe suffanno gedeno xa'minno. ቤተ ክርስቲያን ያዘጋጀችው ፕሮግራም መሆኑ ያው የተለየ ያደርገዋል። ይሄ ምሳሌነቱ ትልቅ ቦታ ይኖረዋል። ሁሉም ተባብሮ ኢትዮጵያን የማልበስ ሁሉም ተባብሮ ኢትዮጵያን የማልማት Amma'note uurrinsha qixxeessitino qixxaawo ikkasenni baxxitinota assannose. Kuni leellishannohu baalu halame Itophiya uddisiisate, latisate, gobbate qansooti danchu amanyootinninna akatinni subbinore ikkitanno gede looso loosa baalunku qeecha ikkasi leellishanno. Dancha fajjono loosooti. በተሳለጠ መልኩ ወደፊት እንዲቀጥሉ ከማስተባበር አንጻር የምንችለውን ሁሉ ለማድረግ ዝግጁ ነን። Barraho quchumu giddonni addi addi olliinni daggino amma'note harunsaano hattono Addis Ababu quchumi qara borro mininni dagginori gobbate soorrora haanja harumansa wortinota kulte konneno awuutate looso loossannota coyidhino. የኛን ድርሻ እያበረከት ስለሆነ የተሰማኝ ደስታ በጣም ትልቅ ነው። Umi'ya qeecha fula'yanni lowontanniiti hagiidhoommohu. Qullaawu Maxaafino qarqaranke agarreemmo gede kulanno. Konne loosooti loonsoommohu. Konneno awuutate uurrinshate deerrinninna ninkeno loonseemmo. ያው gobbanke Itophiyu noo deerra baalunku anfoommote. Moolletennino ikko togoo mittimma hoogatenni duuchu qarrinni giddooti sa'nanni hee'noommohu. Tenne giddo kayinni mangistenkeno tenne moolleno ikko mittimmanke hunaarano mereeri fushshi'no yine gargadhino yine ka'neentinni mixi'noonni mixonni haanju latishshinni chigginye kaasatenni moolle gargara mittimma kalaqatenni ደግሞ mittimmate mereero noonke qarra hoo'la gargadha yine ka'neentinni hendoonni hedonni konni barrinni konne darga dange ka'neentinni kageeshshi chigginye techo Itophiyu Hiwot Birhaan ቤተ ክርስቲያኔ ልማትete ድርጅቴ ledo gamba yite ka'entinni assitayi noo kaashshira daye beeqqa'yara lowo geeshshaati hagiidhoommohu. Xeenu hoongenni badheessu yannara xaaddino laalchu anje goyirete yannanni hixamanyine loonse kiisa hasiissannota Borrichu woradi gashshooti egensiisi. Woradaho goyirete loosi millimmote battala harinsoonni Deliil Qaasim. Battalate woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Deisaasamohu kalaqantinota heeshshote oolto ajishate loosidhe galtinori mitte baattono fano galtannokki assite loosse sagalete wowe buuxisiisira hasiissannota qummi asse sai badheessu yanna loosinni xeenu hoongi korkaatinni laalchu aana xaaddino mitiimma konni goyirete loosinni kaajjine loonseti dagarantannota buuxisino. Ganamanno xeeni lolahunni hafanfare ba'annokki gedeno gati giddo kofo kalanqe waa maaxa hasiissannono yino qaru gashshaanchi. Tayxe goyirete loosinnino loosidhe galtinorira gashshootu hasiissanno laalchonna madaabbara shiqishannota buuxisino. Woradunnihu layinki gashshaanchina irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Raammato Ademihu 2014 laalchu dirinni 6,858 bixxil onte hektaare baatto latinsoonnita kule tayxe 2015 laalchu dirinni 4,162 bixxille onte hektaare latisate mixi'noonnita xawisino. Konninnino gaashe, wahe, dinnicha, maxaaxeessa, weesenna addi addi sagalimmate ikkitanno gati kaashsho baala kaansannita waajjishino. Woradunnihu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Girmi Dangiso Sibidoonino gobbate deerrinni xaaddino heeshshote oolto ajinshe jireenya buuxisiisate wo'munku wo'manta baatto wo'manta tekinoloje horonsi'ne loosa hasiissanno yee massagaanono ogeeyyenna loosidhe galtinore kakkayisatenninna irkisatenni mixi'noonni mixo gumulshira qeechansa fula garantannota egensiisino. Beeqaanono sai loosu wogganni diilalote akati soorronni gidubba'ne xaaddinotanna xa tenne yannanni dayino xeena horonsi'ne sagalimmate ikkitanno gide baala winxe oolto ajishatenna sagale tumo dandaate loosira kakkae loossannota coyidhino. Odoo woradu mootimmate xaadooshsha borro mininni iillitinonkete. Babbaxxino handaarinni dagooma gumaammanna horaameeyye assate dancha fajjo owaante pirogiraame aana illacha tuge loosanni noota Arbagonu woradi meentu qaaqquullunna wedellu hajo borro mini egensiisi. Yuniversitubbatenna kolleejjubbatenni fooliishshote daggino wedellinna hajo la'annonsa bissa ledo 2014 bejetete diri hawadi dancha fajjo owaante loosi millimmote battala harinsoonni ledonniti tittirote doononke. Danchumma Itophiyu lophora yaanno massagote qaalinni hanafisiinsoonni wedellu dancha fajjo owaante aana woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangistu Maatewosihu sa'u yannubbara wedellu dancha fajjo owaantenni loossino loosinni batinye miiliyoone kiirranni mootimmate woxe gatisa dandiinoonni yee, dagoomano batinyu handaarinni horaameeyye assinoonnita buuxisino. Qaru gashshaanchi ledoteno, tayxee loosinnino wedellu yannansa, egennonsanna woxinsanni dagooma horaameeyye assate loossanno gede hasattonsa garinni gaammoonnita buuxisino. Woradu meentu qaaqquullunna wedellu hajubba borro mini sooreette dukko Ayyehush Cirfitino, tayxee hawadinni dagooma horaameeyye assate illachinshe mixo tunge e'noonnita kulte, sa'u yannubbara maareekkamino guma albaaginse sufisiisateno Wedellu tenne amaddinonna bobbakkino handaarinni dagooma islancho owaante aate mixidhe loosa noota buuxissino. Woradu wedellu handaari sooreessi kalaa Makuri Maarqoosihu isi widoonni, sai arri yannara dancha fajjo owaantenni mootimmanniha lemiina sette miiliyoone ikkanno birra fulo gatisa dandiinoonnita xawise, mundee aa, quchuma biifisa, olantote maatera gatensa loosa, gidensa gamba assanna lawinori loonsoonni loossa mereero kullannireeti. 2014 maaro diri hawadi yanna loosinnino 12 loosu handaari daninni wedella bobbaasate mixi'noonnitanna konninnino lemiina onte kume ikkanno wedelli baadiyyetenna quchumaho beeqqitannota xawisino. Tayxee loosinnino 12 miiliyoone ikkanno birra mootimmate woxu fulo gatisate mixi'noonnitanna mittu xibbinna 12 kumi dagoomu bissa horonsi'raano ikkitanno yine agarrannitano odeessino. Beeqqaanote mereerinni mitu mitu coyidhanni, Dancha fajjo owaante aa gobbate lophora ikkinota xawisse, sa'u yannubbara owaantete aana uduunnichu mommodda kalaqantinota coyidhe, tayixe kuri foonqe taashshine e'niro hendoonni mixo gumula dandiinannita kulte, sagalete wowe buuxisiisatenna heeshshote oolto gatisate loonsanni loossa aana illachisha hasiissannotano kultino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshi hajo borro mininni iillitinonkete. Cabbe Gaambeeltu Woradi Poolisete Borro Mini mitte miiliyoone birra aleenni ikkannoha kontirobaandete uduunne amadinota xawinsi. Kaimasi Oromiyu qoqqowo assire hookko tayise cabbe eino kontirobaandete uduunne daga poolisete uytino mashalaqqenni faana ganne seeru hundaanni hosiinsoonnita woradu dagate beeqqo jaddote gargarooshshi loosu qineessaanchi qaru saajine Abbayineh Fiqrehu buuxisino. Mashalaqqe iillitanni heedheennanni poolisete miilla assitino harunsonni seerimalu daddalira hosanno uduunne amandoonnita guwursinohu woradu poolisete hajajaanchi kaa'laanchu inspektere Gizaacho Mokkonninihu amadaminohu kontirobaandete uduunni mitte miiliyoone aleenni ikkanno birrira hendanniha ikkasi xawisino. Woradu keerunna ga'labbote borro mini sooreessi kalaa Teklu Yohaannisihu dagate ledo halamme loosatenni gobbate eo aananna latishshaame daddalaano dikkote giddonni fushshate seerimalu daddalinni bobbakkinore gargara qoodansa ikkinota xawisino. Arra daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo harunsitinita labbanno. Odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Dancha yanna ikko'ne. Ane widoonni keerunni.